Ini berapa tete? A. 252. Yang kayak gini? 252 itu Murah ya? nego Jeung baterai teh, Bro. 20 yang baterai sama. Aya dia. Kita mah topot teh, tanu 10-an mah. Baterai naman tahu. Sama topot dari helikopter itu mah. Yang waktu itu teh tahu kan? Mau 20.000 uangnya habis nanti nggak bisa jajan. Ya, kata 252 nih. Kak ini berapa? Eta teh dinosaurus nu make dus urang. mana? 55 no biasa no 30. Ini nomor seberapa? Sini ada ibu di sini dah. Taruhan jalan sama. Kemarin kata Oh, ada Lego dinosaurus. Anu biruna nalit, nur dalit, nah eta. Ieu teh tipe nolotik surah. Ultran. Lego Ultran. mana? Eta rucas saya. Tipe nolotik. Ada rucas salah. Nih Ninjago. Salah rucas mah. Rucas. Nah, maju mundur. Maju. Ini berapa, Bu? Dinosaurus. Ya. Lego Angry Bird. Mana? Ini berapa? Ya. Di sini murah-murah. Dari 50 ada 20. Yang ini aku mau. Ada truk derek. Lihat-lihat dulu ya. Nih 35. Harga 35 bisa segini, guys. Ini kamera bagus. Bisa ngeluarin bubble. Biar anak mandinya semangat, tidak males mandi. Enak. Enak gitu. Dek. Ada Tayo, Gani, Lani, dan Robi. Oh, mobil tank. Ini mainan yang lagi viral ya, biar anaknya mau minum. Hah?
Banyak macamnya, murah-murah juga nih. Yang itu yang 25. 20 Pak. 25 atau 9 teh? Sebenarnya bisa jadi bolanya. Ini di Gazebo ya. Terus banyak tempat jualan mainan murah-murah juga ya. Bisa testing Pak. Nah, jadi bola gitu. Coba bukain. Dari gini jadi bola. Ini harus yang kecilnya yang kayak gitu. Nih, Berapa 5.000? ada remote juga, tank remote. Jadi bolanya kumaha? Nanti sendiri. Ah, gitu. Wah, kirain saya dilem. Coba lagi dari mana? Ah, gitu. Banyak macamnya. Ada bola-bola viral juga ya. Jadi 60 dah tuh deh, makan lagi. Murah-murah di sini ya. Biasa di. Tapi tinggal ngagunting kan rasa beras. Lego 25 2 yang Angry Birds. Nih, Murah-murah lah di sini. mana? Eta mah buru-buru. Oh ya. Ada tempat juga. Mang, ini seberapa, Mang? Mana buru-buru? Ini deh.